Kwchakni molo khe haphangni bwkhaktwi bata manwi tongmani. Tabuk khumbubarni jorao khe bata manliya hinwi saka Hirasora amchaini 70 umorni Regina Marak. Haphangni bwkhaktwi saklaijak phano haphangni bebak sep Kailasahar, Gauranagar RD block bai khopjak Hirasorani Kathaltila amchaio khe abo mungsa kwrwi. Kathaltila kamio Marak bosongrokbo tonglaijao. Kamini Marak bosongni 70 umorni Regina Marakno haphangni bwkhaktwi tamo mankha hinwi swngthanio Regina Marak saka, bisi chuku wngkha bwsai thwimani. Aswk umoro bolong halongo thangwi samung khlai manya hinwi saka. Kok wanjwi chatwi chayatwi khe sajakha, CPIM ni jorao khe bata manwi tongmanino tabuk khe manliya hinwi. O kok belaino uanama singcha, haste haphangrok 30,000 bata riwi tongthanio o umor chakrajwk boro korowi tongjakha. BJP haphang phaimani yagulo bisa bisingnwini ulo bini bata mwthakjagwi thangkha. Tamoni bagwi Regina Marakni bata mwthakjagwi tonijakha? Bata maniyano twiwi panchayat o waire wai saka, phiya mungsa samung wngliya. Tabuk khe umorni phero panchayat office o bo thangwi manliya. Haini bagwi kokthumni bwskango haste haphangno koijakha bini bata taisa manani bagwi. Regina Marak, ও আমি আগে সিপিএম আমলে ভাতা পাইছে, এখন পাই না, ও বিজেপি আমল থেকে আমি ভাতা পাই না। আপনার বয়স কত? বয়স তো এখন 70-75 হইছে। ও, আপনি এখানে যে পঞ্চায়েত আছে, পঞ্চায়েতে জানাইছিলেন নি? ও, পঞ্চায়েত তো কতবার জানাইছি, বারবার জানাইছি। কি কয় পঞ্চায়েত? পঞ্চায়েতে দিব দিব কয়, দেয় না, এখন পর্যন্ত দিছে না। এখন আপনি কি চান? এখন দিলে তো ভালোই তো আর কি, এটাই। এখন তো আমি কাম কাজ কিছু করতে পারে না, এখন বেকার আছি, এখন বয়স হয়েছে, কিছু রুজি রোজগার করতাম পারি না, নিজের কাজও বাগান সাগানও করতাম পারি না, এই অবস্থায় আছে আর কি।